D'Emma an de Pol erliewen d'Fréijoer. Erënnert der Äech nach un d'Nimm vun deene 4 Joreszäiten? Wann dat neit Schouljoer ugeet, dann ass Hierscht. Da kréien d'Beem faarweg Blieder. Nom Hierscht kënnt de Wanter. Da läit Schnéi an et ass kal. Nom Wanter kënnt d'Fréijoer. Da gëtt et erëm méi waarm an d'Blumme fänken un ze wuessen. An nom Fréijoer kënnt de Summer. Da gëtt et erëm richteg waarm a mir kënnen de ganzen Dag an der kuerzer Box ronderëm lafen. An am Moment ass Fréijoer. An ech erzielen Iech elo, wat d'Emma, de Pol an och hiert klengt Scheefchen op engem schéine Fréijoersdag erliewen. De Wanter ass elo eriwwer, et fänkt schonn u méi waarm ze ginn an am Goart ass just nach ee leschte Schnéikoup iwwreg. A wat ass do drënner? D'Sonn schmëlzt de Rescht Schnéi ewech. An hei, et war eng Heck ënnert dem Schnéikoup. An un der Heck an un de Beem fänke schonn déi éischt gréng Blieder un ze wuessen. D'Fréijoer ass do! Vun Dag zu Dag gëtt et e bëssi méi waarm. Den Äppelbam kritt wäiss-rosa Bléien a gesäit aus wéi eng grouss Blumm. Op der Wiss, do wuesse Margréidecher, Kuckucksblummen a Pissblummen. D'Emma an de Pol, déi brauchen elo keng Mutz a keng Wanterstiwwele méi. Si hopse mat hire Sandalen duerch d'Blummewiss. An d'Blummen, déi si scho méi grouss wéi d'Scheefchen. An d'Gras këddelt et an der Nues. Hatschi! D'Emma pléckt eng Pissblumm a bléist drop. An de Pol, dee probéiert, deene klenge Fallschiermecher nozelafen an se ze fänken. En Himmelsdéierche krabbelt op dem Pol seng Hand. Ooh, wat dat kribbelt! An alleguer d'Villecher sinn erëm do. D'Märel, de Poufank an d'Schmuewel. An si baue fläisseg hir Näschter. D'Emma entdeckt en Nascht uewen op der Heck. An de Pol spëtzt d'Oueren, well hien héiert déi kleng Villecher opgereegt zwitscheren. Do kënnt och schonn d'Villechersmamma ugeflunn a bréngt frëscht Fudder fir d'Villechersbëbeeën. Och d'Scheefchen ass virwëtzeg. Am léifste wéilt hatt bei d'Villecher eropsprangen a mat hinne spillen. Endlech kann een och méi dobausse sinn an am Goart spillen. D'Emma ass mam Vëlo ënnerwee. Et kënnt ëm den Eck gerannt. Oh, hoffentlech vergësst et net ze bremsen! De Pol huet eng grouss Sandbuerg gebaut an elo baakt en och nach e schéine Sandkuch. A wann e fäerdeg ass, da freet en d'Emma an d'Scheefchen, ob si op seng grouss Sandkucheparty kommen. Hm, mengt där, dass de Sandkuch gutt schmaacht? Vum Spillen an der frëscher Loft sinn d'Kanner ganz hongreg ginn. D'Emma huet eng Idee. Hatt wëll e Picknick maachen. An hatt war schonn eng Decken an ee Picknickskuerf sichen. Mat lauter gudde Saache fir z'iessen an ze drénken dran. De Pol leet d'Decken an d'Wiss virum Bam. Oh, gëtt et do och eppes Guddes fir mech? freet d'Scheefchen opgereegt. D'Emma laacht a gëtt him e puer Äerdbieren. An déi 3 iessen sech un deene gudde Saachen aus dem Kuerf sat. Éier d'Kanner heem ginn, pléckt d'Emma nach e grousse Bouquet Blumme fir d'Mamma an de Pappa. Déi si bestëmmt frou iwwer déi schéi faarweg Blummen. An d'Emma, de Pol an d'Scheefchen si frou iwwer dee schéine Fréijorsdag, deen si erlieft hunn. An dofir leeft e Schof an de Rideau, dee geet lo erëm erof.